Ministru Defeza Timor-Leste Donaciano Costa Gomes, Pedro Calma Fuik, hala'o enkontru bilaterál ho nia omólogu sira husi nasaun membru ASEAN tolu durante retiru Ministru Defeza ASEAN tinan 2025, bainhira hetan konvite atu partisipa iha retiru ne'e iha Hotel Shangri-La Rasa Sayang, Batu Ferringhi, Penang, Malázia, iha ámbitu Timor-Leste hanesan observadór iha organizasaun rejionál ne'e. Iha eventu importante ne'e, Ministru Defeza Timor-Leste Donaciano Costa Gomes hola mós oportunidade hodi hala'o enkontru bilaterál ho nia omólogu sira, hanesan Ministru Defeza Malázia, Datuk Seri Mohamed Khaled bin Nordin, iha loron 25 fulan Fevereiru. Tuirmai iha loron 26 kontinua enkontru bilaterál ho Ministru Defeza Indonézia, Sjafrie Sjamsoeddin, no mós Ministru Defeza Laos, Khamling Outhakasone. Timor-Leste iha priviléjiu ida partisipa iha enkontru ASEAN nian kona-ba ministrus da defeza, i enkontru ida-ne'e sira bolu ADMM Retreat, ou retiru ba ministrus da defeza sira para atu prepara ba enkontru ministrus da defeza nian iha fulan Novembru mai. Iha enkontru ne'e Timor-Leste hetan konvite i partisipa hanesan observadór. I wainhira ha'u to'o, ha'u hetan enkontru bilaterál hamutuk ho Ministru da Defeza Malázia nian, Dato Sri Ahmed, ne'ebé maka fó sira-nia apoiu tomak iha sira-nia prezidénsia ne'e, i sira halo esforsu hotu, kompromete halo sira-nia esforsu hotu para ke Timor-Leste sei bele tama ASEAN iha sira-nia mandatu hanesan prezidente ba ASEAN. Nune'e mós ha'u iha fila fali enkontru ida ho Ministru da Defeza Indonézia nian, Jenerál Sjafrie, ne'ebé maka halo enkontru bilaterál, i ami ko'alia kona-ba kooperasaun, ko'alia kona-ba polítika esterna, i ko'alia kona-ba kompromisus ne'ebé maka rai rua halo atu haree ba futuru, i nune'e mós Indonézia kompromete atu bele apoiu totalmente adezaun Timor-Leste nian ba iha ASEAN. I ikus liu maka enkontru bilaterál ho Ministru Defeza Lao nian, Lao nian mós iha pozisaun hanesan, sira apoiu totalmente Timor-Leste nia adezaun ba iha ASEAN. Para além de enkontros bilaterais sira-ne'e, iha mós enkontros transversais, ne'ebé mak halo ho ministrus da defeza rai seluk-seluk nian, hanesan Tailándia, hanesan Singapura, hanesan Filipinas, hanesan Kamboja, ami ko'alia, i sira hotu-hotu iha sira-nia intervensaun formál, sira manifesta apoiu sira-nian ba Timor-Leste atu adere ou integra ba iha ASEAN. Portantu, ida-ne'e maka enkontru ida-ne'e nia rezultadu, para além de ajenda ne'ebé maka preparadu ona para sei lori ba iha Novembru, i sei ko'alia kona-ba preokupasoens ASEAN nian, rekomendasoens ASEAN nian, tuir ajenda ne'ebé mak iha. Enkontru bilaterál ne'e hodi diskute asuntu kona-ba estabilidade no seguransa husi rejiaun ASEAN nian, no sai mós hanesan pasu importante ida hodi hametin relasaun defeza entre nasaun sira. Aleinde diskute kestaun sira relasiona ho kooperasaun defeza nian, konkorda mós atu kontinua hametin diálogu no apoiu iha fórum rejionál oioin, inklui ASEAN, no plataforma sira seluk ne'ebé foka liu ba kestaun seguransa. Hafoin remata enkontru bilaterál ne'e, Ministru Defeza Donaciano Costa Gomes, Pedro Klamar Fuik mós entrega prendas ba omólogu sira, hanesan tais no produtu kafé husi Letefoho, munisípiu Ermera. Nune'e mós konvida omólogu sira hodi partisipa iha selebrasaun Loron FALINTIL iha loron 20 fulan Agostu tinan ida-ne'e.